zaangfahmi chungah khan mah kha tam nawn tein pakhat le pakhat kan i bawmh herhnak mu hi bantuk tein khi thil kan van tonmi tete kan van i ruah hna kan van i chimh hna tikah khin a biapi tukmi te innchungkhar timi a biapi tuknak ma kha su u le nau hawi le kom Khrih ah kha Bawipa nawl ngai mi hna cu u le nau hawi le kom bak an si mu tuak hmanh u. Cucaah a biapi tuknak te kha makha kha nan sin hin van langhter ta te kha makha ka van duhmi kha si. Atu cu zoh hmanh u law khi tlawmpal tein kan hnu zarh zongah Bawipa nih a pekmi cu kan pa le bochanmi hna kha tuan deuh hmasa khan ka rak chim i a ka pek ṭhan. A dih lo caah khan kan hnu zarh ah a ka pek ṭhan. Cu a ka pek ṭhan te kan chim tik hin mah cu te cu a hram ka thawk hlan te ah khan ka van chim ta duh. Mah cun Bawipa nih a ka pek ṭhan. Tutan i chim ning kha a ka pek ṭhan. A ka pek ṭhan hi ka chim hlan ah hin langhter ṭhan pakhat ka duhmi cu atu ah online nih a ngai dingmi vialte hna ca zong ah hin zeidah chim ka duh ti si ahcun hika in ka rak in chimhmi hna te nih hin zeidah si an min i ka rak chimmi hna zong kha a ruang kha ka chimh hna. Mah cun zei ruang ah dah a chim timi kha theihter ka duhmi hna kha si. Atu zong ka chim lai. Cucu kan hnu zarh i ka caw ngia lengmang mi te kha nan van tlaih khawh ah si ahcun makha te kha ka chim ṭhan dingmi si ca hin hihi ka chim tikah hin Lai miphun, Chin miphun hna nih khan Bawipa duhnak hi kan hngalh khawhnak ding ah khan ti su. Mah cun anmah min kan van chim tik zong khan anmah zong nih Bawipa duhnak kan hngalh khawhnak dingah Bawipa duhning nun kha kan i thim khawh ve nak dingah khan makha khan a kan chimtermi si cu mu. Kha ca khan min na chim e, nang cu nal prophet na si ko e tian ka ti. Cucu a theithiam lomi hna zaangfak te nan si an hei kan ti. Aw si e, zaangfak tein kan si, nan ca cun zaangfak te kan si. Sihmanhsehlaw zeitluk dah nanmah tu kha zaangfah nan si. Cucaah cun biatak tein pei ralṭha tein kan dir fam cu. Kan i zawn ruah hna caah, kan i dawt hna caah dawh ralṭha tein kan dir cu. Khakha si. Cucaah cun nannih dawtnak maw a fak deuh hnga kannih dawtnak timi kha van ruat la cuai van thai nan fim tuk ko te. Makha si tutan zong zoh hmanh u. Bawipa sin a rami le ra lomi kan thleidan khawh lo ruang Satan sin a rami kan thleidan khawh lo ruang hin zong kan rawk cuahmah kan thi cuahmah kha ca khan Bible zong kha kan rak chim hna lai i Bible zong kan rak chim hna lai. Mah cucun pakhat te Bawipa nih van ka cawnpiakmi kha makha tlang thawn te kai ṭial hna i tlang thawn tein ka chim la. A ruang cu ka van i zoh lo si ahcun bia ka lenh tak tawn. Makha ca khan ka si a rem tawn lo. Kha ca khan atu cu a ṭial ti bak kai ṭial ca khan mah cu cu ka van i ṭialmi te kha ka van chim pah thliahmah lai i lungsau te kha bia lungsau thinfual te kha van cawng hna usih. Mah cun Thiang Thlarau te kha bawmh van hal hna usih law Thiang Thlarau ka cawnpiak ve timi te kha bawmh hal hna usih law mah te khan nangmah nawl ka ngai ve lai timi lungput te he khan Thiang Thlarau bawmh hal hna usih, sawm hna usih, ngeih khawh te kha van i zuam hna usih, a sau pah zong khan lungsau te van cawng hna usih timi kha van chim ta van duh. Mah cucun bia kei hi bia khi zei kan ti la sial rak ka bawm u hei ti bantuk te hna kha ka thiam lo ngai. Chim le rel kha ka thiam lo. Mah kha tikah rak atu zong ah chim zia ka thiam lo. Sihmanhsehlaw rak khi zei kan ti la rak ka bawm rih u timi te kha chim ka duh. A ruang cu Bawipa nih a kan duh piakmi kan theih khawh lo a si ahcun cucu a fak tukmi si. Bawipa bia te hi kan theih khawh i kan mi vialte nih kan theih khawh i Bawipa duhnak te kha ai thim thiammi kan si khawhnak ding ah khan siar te zong kha hika um vialte hna zong nih rak kan bawm law mah cucun online vialte hna zong nih khan rak kan bawm ko, ralṭha tein dir ko hna sih. Atu kan chim lai ding vialte hna anmah zong nih an theih khawh i mipi zong nih kan theih khawhnak ding ah khan rak ka bawm ko, rak kan bawm ko timi te kha van chim tak van duh i atu cu zoh hmanh u law Bawipa nih a cawnpiakmi mu ka rak chim cang la kal cang la. A mak tuk, a mak tuk, a mak tuk. Mi hi kan nu kan hnu zarh hmasa chin ah khan Bawipa nih a ka pek i kan pa le kong deuh kha bochanmi tu kha chim hmasa ding kha a van ka pek ṭhan caah khan mah kha ka rak chim hmasa. Cucu zeidah si ti si ahcun vea hi ka rak chim dingmi hna hi Bawipa duhnak kan hngalh khawhnak dingah mah hihi a si lai caah hin Zeidang lei khin nan rak ruat la lo. Nan min ka chim zong khan nan min ka chimnak kha a ruang tu kha nan rak i tlaih la, nanmah lei zong nih mipi zong nih nan rak i tlaih la timi kha van chim ta ka van duh. Cucu kha ai ṭial ning tein si ko selaw Sia Hoi Cung Tum le Reverend Dr. Rual Uk zei bantuk minung dah an si timi hi tutan hi Bawipa nih a kan chimter dingmi si ca hin hihi mipi zong nih mipi zong nih Bawipa duhnak kan hngalh khawhnak dingah anmah zong nih Bawipa duhnak kan hngalh khawhnak ding ca si ca hin hihi a ṭial tein ka van ṭial i nanmah zong nih atu ka rak an chimmi hna nan min ka van chimmi hna zong kha zei ruang ah dah ka min a chim timi lei khan si loin zei ruang ah dah a chim timi Bawipa bia a ka chimtermi te tu kha rak zoh u timi kha van i cah hna duh i mipi zong zei ruang ah dah an min na chim tiah ti khan si loin zei ruang ah dah a chim timi Bawipa bia kha a chim timi tu khan rak zoh u law rak kawl ding kha ka van i sawm hna. Cucu zeidah si cu Bawipa nih a cawnpiakmi cu hi hna hi ti zeidah si ti cun Bible zong kha an thiam ko. Bible zong an thiam tuk, an theih ko. Bible zong a kan lehpiaktu an si ko nain Bawipa nih a cawnpiakmi cu phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna bantuk an si ko ee tiah Bawipa nih a ka cawnpiak. Phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna bantuk an si ko ee tiah Bawipa nih a ka cawnpiak. Kha cu si ahcun a si ahcun Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih khan Jesuh kha an rak cohlang duh lo i an zum duh lo kha an zum duh lo. Cun zeidah si Jesuh kha Messiah a si ti zong kha an rak cohlang duh lo an zum duh lo. Kha cucu an zum duh ve lo. A si ahcun atu ah ka van chimmi hna mah kha kha hitihin ka van chim lai. Kan pa le zong nan si khawh caah kan pa le kan nu le kan nau le kan far le hna zong nan si khawh caah khan te nan i tel khawh caah hi pahnih an min ka van chim caah khan te an fale van ti ko si anmah le an fale hei ti ko si kha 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 nannih zong nih kha zoh hmanh u phungbia cawnpiaktu saya hna nih khan Farasi mi hna nih khan zoh hmanh u Jesuh an cohlang duh lo an zum duh lo Messiah a si zong khan cohlang duh an zum duh lo kha cucaah cun nannih zong nih kha zoh hmanh u kan pale hna kan u kan nau le hna zoh hmanh u nannih zong nih ti Bible hi nanmah duhmi lawng nan zumh ve kha tuah hmanh u mu Bible hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi Bible hi nannih zong nih nanmah duhmi te lawng kha nan cohlan nan zumh ve timi kha theihter kan duh hna. Zoh hmanh u law Jesuh cu kan zumh nan ti ve lai. Mu Jesuh cu kan zumh ti lai. Pathian rianṭuannak cu kan cohlan kan zumh nan ti lai. Jesuh rianṭuannak cu kan cohlan kan zumh nan ti ve men lai. Nan ti ko lai. Ha nan ti ko ti ko si. Asinain asinain zoh hmanh u law Thiang Thlarau rianṭuannak cu nan cohlang duh lo cu nan zum duh lo cu ha tuak hmanh u mu Jesuh cu kan zumh nan ti ve hi phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna bantuk in ha zoh hmanh u Jesuh an cohlang duh lo bantuk an zumh duh lo bantuk in nannih zong nih Jesuh cu kan cohlan tiin nan chim nain Thiang Thlarau rianṭuannak nan cohlang duh lo nan zum duh lo cu nan zum duh lo ha cucaah cun zoh hmanh zoh hmanh u ka rak chim lai ka van chim ta hmasa lai cawnpiaktu hmaan lo cawnpiaktu kan si tiah nan ruah khawh cawnpiaktu hmaan lo a cawnpiaktu Bible a thiam bak Bible a thiam bak Bible zong a kan lehpiaktu nan si ko nak khan cawnpiaktu hmaan lo kan sinak tu kha rak ngai hmanh u rak ngai hmanh ka rak chim thliahmah lai kanmah tu cawnpiaktu hmaan lo kan si kha Bawipa nih hngalhter an duh hna cu cucaah zei ruang dah kanmah kan min hi a chim hnga i Bawipa bia chim timi kha nan min kha kaltak law Bawipa bia ka chimmi kha rak tlai u mipi zong tlai u nanmah zong nih khan rak tlai u ha makha-te kha rak ka tlaihpiak u kha Thiang Thlarau Thiang Thlarau nih chawnhmi Ti Thiang Thlarau nih chawnhmi hngalhtermi nan cohlang duh ve ti lo. Thiang Thlarau nih chawnhmi mu Thiang Thlarau nih chawnh Thiang Thlarau nih hngalhtermi zong kha nan cohlang duh lo. Nan zum duh fawn lo cu. Ha zoh hmanh mu cawnpiaktu hmaan lo a cawnpiaktu sia kan si tiah nan ruah. Cucaah cun Thiang Thlarau nih chawnhmi hngalhtermi zong kha nan cohlang duh lo i nan zum duh fawn lo cu nan zum duh fawn lo. Mah cucu rak ngai thliahmah lungsau te nan thin te kha van sawh u law a ngeih lei te kha van i zuam rih u law. Cun Bawipa kan Pathian nih mang in a kan chawnhmi le aw in a kan chawnhmi zong nan cohlang duh fawn lo. Kha tuak nan cohlang duh fawn lo i nan zum duh fawn lo timi hi theihter kan duh hna. Theihter kan duh hna. Cucu nan van i theih khawhnak ding ahcun nan min ka van chimmi te kha lawng kha si loin cu cawnpiaktu nan fale vialte hna zong kha theihter ka duhmi hna si. Bawipa bia theihter ka duhmi hna cu a si. Bawipa nih chim law theihter hna ti a kan duhmi cu a si timi kha rak i tlaih chung ve u law rak ngai ve u. Cawnpiaktu hmaan lo fale vialte hna zong rak ngai ve u law timi kha van i cah ta hna ka van duh ṭhan. Ha nan zum duh ve lo. Bawipa kan Pathian nih a sermi thil vialte in a kan chawnhmi zong kha a kan chawnhmi zong hmanh a sermi thil vialte in chawnhmi zong kha kan cohlang duh fawn lo cu kan zum duh fawn lo kha zoh hmanh Bible bak kan ti cu mu Bible bak kan ti Bible bak ah a kan tial piak ti Bible bak kan ti nain ziah Bawipa nih chawnh vialte biakam hlun biakam thar a kan chawnhnak vialte hi zohhmanh kha nan cohlang duh lo nan zum duh fawn lo kha zoh u ahodah cawnpiaktu hmaan lo kan si timi ahodah cawnpiaktu hmaan lo fale kan si timi kha kan van i theih khawhnak dingah maw kan van i theih khawhnak dingah kha a si ahcun kannih cu ti kannih cu cawnpiaktu hmaan lo a cawnpiaktu sia kan kan si tiah khan nan van i ruah cang nan van i ruah kan i ruah ti ko sih a si ngai tak ti si ngai tak kha van i ruah pah hna usih kha van ruat hmanh uh si ngai tak ti aw kha Bawipa nih Bible in a kan cawnpiakmi hna hi nanmah duhmi lawng nan cohlan i nan zumh tikah hin ti nan zumh tikah hin zeidah a ra ti si ahcun cawnpiaktu hmaan lo cu nanmah tu nan si kha nan langhter timi kha nanmah tu nan si kha nan langhter ko e ti kha cu kha cucu van ruat hmanh u van ruat hmanh u ruat lengmang hmanh u nan zat lo si rak ngai lengmang hmanh u kan pal hna cawnpiaktu hmaan lo fale vialte hna zong atu caan donghnak caan ah hin zeitindah Satan khuachia hna thlarau ṭhalo hna rianṭuannak zeitindah mi an chawnh zeitindah thil an tuah zeitindah an zulh khawhnak ding thil an tuah timi Bawipa sin a rami le thlarau ṭhalo hna sin a rami Satan khuachia hna sin rami thleidan khawh lo ruangah kan thi tuk cang kan thi tuk cang cucaah fak tuk in kan chim lengmang fak tuk in kan au lengmang zei ruangah Satan khuachia hna nih tonmi kan si caah fak tuk in kan chimmi hi a si cu Makha tette zong kan khan piak ṭhan hna lai kan pa le atu nan min ka van chimmi zong na khan ka tonmi atu ah kan au lengmang mi le atu nan min kan chimmi hna le kan pa le kan bochanmi hna tiah kan ti an min kan rak chimmi hna kan chimnak a ruang le Satan nih zeitindah kan khua le kan ram ramchung ramleng vialte Khrihfabu ah rianṭuan kan pa le cung tiang hmanh a rianṭuan timi kha zeitluk in dah kan au timi kha tette ka van khan lai i nan lung te kha a hung fim pah ve la timi kha hngalhter kha ka van duh ta hna. Kha zoh hmanh u hi cawnpiaktu hi cawnpiaktu hmaan lo fale vialte hna zong nih zoh hmanh an langhter ve ko cu nan langhter ve ko cu kha mah kha kha ṭha tein nan i lungsit deuh lo a si ahcun mah kha rak ngai ṭhan lengmang law mah cucun thiangthlau zong nih khan thiangthlau bawmh nan hal si cun a hei in chawnh khawh ko hna cu mu zaangfah thiam tukmi a si caah khan te mah kha te kha rak zuan hnawh ve u mah cun cawnpiaktu hmaan lo kan si timi hi nan i hngal kho maw timi kha van i hal hna ning law ti van i hal hna ning law mipi zong nih cawnpiaktu hmaan lo fale kan si timi hi nan i hngal kho maw timi kha van i hal hna ning law zoh hmanh u khi nan i hngal kho bal la lo timi kha lihnak cu a si ko. Nan i hngal kho bal la lo. Zei ruang ti si ahcun zoh hmanh zei ruang ti si ahcun Bible hi kan theih tuk ko lai. Bible hi kan thiam tuk ko lai. Kan thiam tuk ko lai, kan theih tuk ko lai. A chim zia le re zia zong kan thiam tuk lai. Bible hi cuka um, cuka um, cuka um, cuticun ti, cuticun ti, Hebrew nih, Greek nih kha kan thiam tuk hna lai. Mu theih thiam tuk san a tlai maw timi kha nan theih tuk ko natein ka van kal rih la mu ka van kal rih lai kha si ahcun kan thiam tuk ko hna lai nate khan Thiang Thlarau nih a kan hngalhter lo ahcun zeitindah kan hngalh khawh ti lai te kan hngal kho bal lai lo timi kha kan hngalh tuk ning zong hman Thiang Thlarau rianṭuannak kan cohlang duh lo kan zumh lo tikah hin Bible kanmah duhmi lawng kan lak kan zumh kan cohlan tikah hin zoh hmanh u zeitindah Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak ti la si lo maw a kan cawnpiak ti lo ahcun zeitindah kan hngalh ti la si lo maw Bible kan thiam tuk zongah Bible hi a duh le voi tam tuk kan leh ko la cu voi tampi kan rel zongah cucu um kha kha um ti kan thiam ko zongah Thiang Thlarau nih cawnpiak lo ahcun hngalh khawh si lo cu a theih cu kan theih lai theih cu damnak si lo luatnak si lo cu kha cucu Bible chung i Bawipa biatak a kan ṭialpiakmi hna a kan cawnpiakmi hna hi ti kanmah fimthiamnak hngalh khawh si lo kan theih lai a chim zia kan thiam lai a umnak a umnak khi kan hngalh khawh lai zeimawzat cu nan theih khawh ko la a ruang cu cuka ah Hebrew nih tin tin nan tlaih khawh lai sanan nan hngal kho la lo Bawipa sin a rami Thiang Thlarau nih cawnpiak hau kha van but kha tuah hmanh u cucu hngalh khawh hau kan hngal kho la lo kanmah fimthiamnak kan hngal kho la lo Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak a hau bakmi cu kha Thiang Thlarau nih cawnpiak Thiang Thlarau nih pemhter Thiang Thlarau nih hngalhter a hauh bak caah khan cucu kan cohlan duh ti lo si ahcun Thiang Thlarau nih a rianṭuanmi kan cohlan duh lo si ahcun Bible hi kanmah duhmi lawng kan cohlan kan zumh si ahcun Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak ti la lo cu kan hngal kho ti la lo cu tuah hmanh u kha ca zeidah kannih zong nih hi bantuk in kan min chim in Bible hi Bawipa bia hi a kan chimh timi nan i theih si ahcun Bible in Bawipa nih a kan ṭialpiakmi a kan cawnpiakmi vialte hi nan duhmi lawng nan cohlan tikah hin nan zumh tikah hin Bawipa nih a kan cawnpiakmi Bawipa nih mang kan chawnhmi Thiang Thlarau rianṭuannak Bawipa rianṭuannak vialte nan duhmi lawng nan cohlan ah nan ngaihchih bak hau ve. Kan sual kan palh ah kan ngaihchih hau tinak cu tuak hmanh u. Nan i ngaihchih ve lo. Kha cawnpiaktu hmaan lo fal vialte hna zong nih kan i ngaihchih ve lo a si ahcun zohhmanh ahodah an cawnpiak hna la nan hmuh ko hi te. Thiang Thlarau nih cawnpiak lo ahodah kan cawnpiak lai ka van cawm ṭhung lai. Satan khuachia hna thlarau ṭhalo hna nih chawnh thluahmah zulh thluahmah thih thluahmah si ko. Cucu nan theih awk kha nan theih awk. Kha Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lo, a kan hngalhter lo, a kan pemhter lo ahcun zeitindah zoh hmanh a si kho ti lo cu Bawipa nih Bible in a kan cawnpiakmi le a kan cawnpiakmi mu a kan cawnpiakmi le atu kan nunning nan va ka tlaih piak thiam ko la te Bawipa nih a kan cawnpiakmi Bible in a kan cawnpiakmi atu kan nunning atu ka nunning hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi Bible le atu ka nunning hi ka nunning ka sining hi mah cucun zeidah si ka nunning ka sining te ka sining ka hngal kho lai maw timi kha van ruat ta law tuak hmanh u. Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lo si ahcun Bawipa nih a kan cawnpiak Bible i a kan ṭialpiak mi hna Genesis in Biathlam tiang hi Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lo a si ahcun kan theih tuk lai kan thiam tuk ko lai nain ka nun hi ka sining hi zeidah a si timi ka hngal kho ti la lo ka hngal kho ti la lo nan hngal kho ve ti la lo Tuah hmanh u. Cun zeidah um dih? Kan innchungkhar sining zong kha kan hngal kho ti lai lo. Nan hngal kho ti lai lo. Zei ruangah Thiang Thlarau nih cawnpiak dingmi kha nan cohlang duh ti lo. Nan cohlang duh lo. Bible nanmah duhmi lawng nan cohlan nan zumh tikah hin Thiang Thlarau nih lungua an cawnpiak hna lai lo. Cucaah cun kanmah sining, kan nunning, zei bantuk minung dah kan si timi hi kan i hngal kho la lo. Kan innchungkhar zei bantuk minung dah kan si timi kan i hngal kho la lo. Ramchung ramleng, Lai miphun, Chin miphun hna kan ṭhut kan dir ning, kan nunning zeidah a si timi hi kan i hngal kho ti la lo. Kan i hngal kho hme maw? Kan i hngal kho maw? Kan tonmi hi tluk dirhmun tiang hmanh hi zeihmanh kan thei ti lo cu. Zei ruang dah kan theih lo? Kanmah duhmi Bible ca kan i lak tikah, kan cohlan tikah, kan zumh tikah Thiang Thlarau rianṭuannak kan cohlang duh lo, kan zum duh lo. Kan i bochanmi hna kan pale hna nih kha zoh hmanh atu ahcun an dai dih cang, an dai dih cang. Bible an chim sawhsawhmi kaa khat kaa hnih te an chimmi kha nan lakpiak hna cu mu. Zeitindah thawngṭha an chim, zeitindah Pathian bia an chim timi kan khua le kan ram, ram chung ram leng ah hin khakha Bawipa nih a kan cawnpiakmi kan chim tikah hin thlarau mit a vang lomi hna nih hin an chim ve ko nan ti cu. Hihi pei kan theih khawh lo ma thlarau mit kan fim a herhna, Thiang Thlarau nih cawnpiak kan herhna, mah kha biapi tuk mi cu. Cucaah cun pei kan lam sawsawh na in kan lam na tein kan thlarau mit a fim lo cu, kan fim lo. Khuazei ka hmun ah dah ka lam ti hmanh kan thei lo cu. Tuak hmanh u. Khuazei ka hmun ah dah ka lam? Satan nih a control mi tang ah maw ka lam? Zei hmun ah dah ka lam? Miṭhalo hna khuakhannak ah dah ka va lampi cukmak hna ti hmanh kan hngalh ṭung lo. Lai miphun, Chin miphun hna, Bawipa ka duh ka daw timi vialte hna, Bawipa thangṭhat vialte hna, ralrin caan a si cu. Ralrin caan. Zohhmanh hmaizarh Bawipa nih chim ding a pek ṭhan. Zeitindah khuachia hna nih rian ṭuan? Zeitindah an i tlawn? Zeitindah an i kai? Zeitindah rian ṭuan? Zeitindah khuazei dah khua an sak? Mu khuazei dah khua an sak? Khuazei ka an um ah dah an i nuamh cem? Satan khuachia hna, thlarau ṭhalo hna hi khuazei hmun ah dah an i nuamh cem? Chuah an duh ti lo timi zong kan rak chim lai. Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak a hau, a kan hngalhter a hau timi kha mah cucu nan theih hrim hau, nan cohlan bak hau, nan zumh bak hau, nan zumh lo a si ahcun a ngah lo, ngah lo. Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lo, a kan hngalhter lo, a kan pemhter lo ahcun zeidah si? Bible in Bawipa nih a kan cawnpiakmi vialte hna kha kan hngal kho ti lo, kan sining vialte kan hngal kho ti hna lo. Mah kha kha kan theih hrimhrim dingmi. Cucu kan hngalh khawh ti hna lo ah khan cun kan sining vialte kan hngalh khawh lo ahcun cucu zeihmanh santlaihnak a nei ti lo. Cucaah cun Bible kan thiam tuk mu hah tuten hi saupa kal dawh kan si ṭhan. Kha a ngaih zia zong i thiam hna usih law ruah zia zong i thiam hna usih, ngaih khawh te zong zuam hna usih timi kha van chim tak van duh ṭhan ko. Zei ruang ti si ahcun kan pa le pawl hi kan pa le hna hi kan nau le hna hi kan u kan nau hna kan far zong nan si lai ti kha kan nu le zong nan si lai ti nan tel kan nau le tete zong nan si lai ti na kan far le te fa tete zong nan si lai ngan papi deuh zong kha nan si lai. Cucaah cun Bible hi kan thiam tuk zong ah kan thei tuk zong ah kan cawn tuk zong ah zei bantuk degree kan lak zong ah hin zohhmanh nan theih dingmi cu Satan nih hin zeitluk in dah Bible thiam, zeitluk in dah a theih, a zul lo cu, a zul lo cu, a zul lo cu. Kha ca ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Kha tette khan cang lai maw? Tette khan cang lai. Kan pa le kan pa le nan van theih khawhnak dingah zei ruang ah dah Lai miphun, Chin miphun hna tiin a au i kan pa le min vialte hna rianṭuantu zong, mipi zong, raldohtu zong, Khrihfabu zong zeitindah an ṭhut an dir timi zei ruang dah hi pa hi mihrut pa nih hin hitin a chim peng ko, ngawl hngal lo hi a chim peng ko timi nan van theih khawhnak ding ah hin kan khua le kan ram ah zeidah a tlung, zeidah aho nih dah rianṭuan, Bawipa kan Pathian ma rianṭuan, Satan khuachia hna, thlarau ṭhalo hna dah rian an ṭuan timi nan van theih khawhnak ding ah atu nan min ka van chimmi Sia Hoi Cung Tum ma cucun Reverend Dr. Rual Uk ti kan pa le hna ka van chim tikah hin rak ngai u rak ngai u mah cun mipi zong rak ngai u an fale vialte hna zong rak ngai u zoh hmanh u zeitindah hi bantuk in Bawipa na ka chimter cun zeitindah khuachia Satan hna nih hin an ton le zeitindah a chim timi kha nan van tlaih khawhnak dingah tu hi tette ka van khan cang lai cucu Bible bak atu tiang a chim lo nan ti sual si cun a donghnak lei ah ka van chim lai timi kha ka van cah hna a ruang cun nan re thei tuk sual lai Bible zong chim lo a duh paoh in au a khuang nan ti lai ca khan ka van i theihthiam tuk hoi hna i bia ka chim te ko lai a donghnak lei deuh ah timi kha ka van i cah ta hna ha Satan zong na thiam tuk ka tonmi le ka sining tette ka khan cang la kha khoi ka mei hi van fiang deuh vak lo i ka van ceuh bang ta lai kha van fiang deuh ko seh tette khan tette ka tonmi tette mu ma cu ka khan tawnnak khan tlawmpal tein hika zawn ah kan pale hna le cun atu i ka van i chimmi hna cawnpiaktu hmaan lo ahodah an si timi nan van i hngalh khawhnak ding le fale hna kan si timi kan van i hngalh khawh ciamnak ding khan si ca khan ṭha tein rak ka ngaihpiak law ka tonmi tette ka rak khan lai. Zoh hmanh u, thil pakhat pi khi Bawipa nih a ka kalpi i cucun a ka chiah hmun pakhat ah ka chiah i cucun dongtu kha ka rak ngei. Dongtu ka ngei i ma cucu dongtu ka ngei zeidah si ti cun Lai miphun Chin miphun hna umnak hmun pi khi khi hmun khi an ka hmuhter hihi na rianṭuannak a si lai ti an ka ti i mah kha hihi an van i thlahmi na si e an ka ti in mah kha hmun a lai bak ah an ka chiah an ka chiah cu an ka chiah tikah cun zeidah um ti si ahcun cu hmun a lai ah cun a lai fang ah cun ti a luang ti a luang ti a luang ha ṭha tein mi te rak ka ngaih piak mu zoh hmanh u ti a luang hika hmun hi na rianṭuannak a si ca hin ti an ka ti an ka chiah dih bak khan an ka hmuhtermi cu tiva a luang ti a luang i tlawmpal ka um i mah bak ahcun a pit a pit kha mah cu zawn te zong ahcun Thiang Thlarau nih cawnpiak kan herhnak zoh hmanh u Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lo cun nan hngal kho ti la lo kha a luangmi cu a pit a pit i a ze ka ti i a pih a luannak lei ah khan ka va kal i ziah pih hnga ka ti tikah cun ka va kal i a pit a ping ah luang cang a ping ah luang cang cu a ping ah a luan bak khan a ze a ping pei luan hi tiah ka ti tikah cun a pih bak khan zeidah a um ti sia cun Satan fale hna Satan fale hna ka an chuak ciammam i cu hmun ah cun a fawinak cun Lai miphun Chin miphun hna chung kan Satan fale khan chuak i an khi hmun kip khan an chuak hmun kip in an chuah tikah cun rian ṭuan ding na si an ka ti tikah khan cucu an theih tikah cun rian ṭuan kho lo bak khan Satan fale hna nih khan ha chat hna an ka hnawh hna an ka hnawh an ka kham ka kalnak ding paoh he an ka kham cu tikah cun ka pah chih hna ka pah chih hna tikah cun Satan khuachia hna an tam tuk an tam tuk cu tikah cun ka pah chih hna har tuk bak in ka pah khawh hna har tuk ka pah khawh hna i ka kal i Satan khuachia fa khuachia hna nih khan an tlaihmi hna kha ka hmuh hna. Cu tikah cun ka hmuh hna i ka chuah hna, ka chanhchuah hna. Zoh hmanh u, kan pal hna, hi zawn te ṭha tein rak ka ngaih piak u. Nan hna tung hmanh u. Thiang Thlarau bawmh hal u. Thiang Thlarau bawmh hal u. Mah cun Bawipa fale hna, Bawipa fale hna, Bawipa nawl ngaih ai thimmi hna, nan hna tung nan hna tung hika zawn te hin zoh hmanh u. Khuachia nih khan a tlaih hna i mah cu a tlaihmi hna cu he ka chanh hna ka chanh hna ka chuah hna ka chuah hna i cu tikah cun khua pakhat kha Bawipa nih ka hmuhter khua pakhat ka hmuh i cu ka hmuhmi khua ah cun ka chanhchuahmi hna kha ka kalter hna kha mu ka kalter hna an kal selo mai an kal tak khan zeidah um ti cu Satan mak nih a van ka chawnh cang Satan bak nak chawnh zoh hmanh an kalnak ka theih ko na kalter hna nak ka theih ko ka dawi hna la ti bak cu kha tuah hmanh u ka dawi bak hna la zoh ka dawi hna la ti cucu Satan na ka chawnhmi ha tuah hmanh u zeitluk dah ralrin hauh mu ka luatter hna ka chanh hna tikah ka kalter hna tikah Satan nih a ka chawnh ṭhanmi cu zohhmanh an umnak theih ko na kalternak hna theih ko ka dawi hna la ka tlaih hna la ti cu cucaah cun hika i ummi hna thazaang pek kan duh colhmi hna cu zohhmanh Satan kut chung kan luat kan ti tikah hin Bawipa bia bak kan i tlaih hau Bawipa bia bak kan nun hau Bawipa bia bak kan i tlaih lo zohhmanh u atu kan chim kha Satan khuachia riantuan ah hin ha level a kai ve cang lai cucaah cun cucu kan hngalh khawhnak nih zeitindah rian ṭuan lai timi hi kan sining kan sining hlun a lamkip rian ṭuan lai caah hin kan i ralrin taktak hau timi hi cah kan duh hna thazaang pek zong kan duh hna Bawipa bia dah kan i tlaih hna lai cucaah cun u le nau innchungkhar u le nau bantuk hawikom bantuk ah sermi hi kan i domh tlaih hau kan i domh tlaih hau kan i domh tlaih hau thla kan camti hna hau ṭhawnnak he kan khah nakhnga kan i zuam hna hau thazaang pakhat le pakhat kan i pek hau kan tonmi tette kan i khan cio hau cuticun ṭhawng ding ah Bawipa nih a kan tontermi si caah hin zohhmanh harnak vialte chuah put ti a ten kho ding ah kan training kan kai dih hi Bawipa hmaika training kan kai dih hi kan i philh awk si lo cu kan i philh awk si lo cu cucaah a hlei khun tein thazaang pek kan duh hna Thazaang pek bak kan duh hna. Zei ruang ti si cu kan nolh rih la mu, kan nolh rih la. Thazaang pek kan duh hna. Ka chanhchuahmi hna kha, ka chanhchuahmi hna kha ka kalter hna tikah Satan nih a ka chawnh bak le na kalter hna hna hi ka theih dih. An kalnak zong ka theih dih. Ka dawi hna la, ka tlaih hna la ti ca hin Bawipa bia nung hna usih. Kannih cu ralṭha hna usih timi kha caan duh hna. Online vialte hna zong Bawipa na zaangfah hna cu Bawipa na zaangfahmi hna chung hin rianrang tein Bawipa duhnak kan theih tikah hin kan hngalh tikah hin Bawipa lei ah mer kha kan i timh ning cu. Cu ding ah cun Bawipa nan zaangfah hna i a biatak zong a kan thlah piak cu. Kan i lawmh tuk ding si cu, kan i lawmh tuk ding cu. Hi bantuk in kan pa le kan i bochanmi hna nih kan bochanmi hna nih pakhat hmanh an chuah ti hna lo cu. Cutluk cun nihin ah kan dirhmun hi a sang cu hlan bantuk thong hnih kum 20 kum khat tanglei i Thiang Thlarau nih rian a rak ṭuan bantuk khan an kal peng ko cu an kal peng ko cu bochan awk tlak ti lo cu hi ti ka ti tik hin anih hi bochan awk tlak cem a si ti ai ruan ka ti la kai ruah si loin kannih cu Bawipa nih a kan cawnpiak i kannih cu kan hngalh cang thong hnih kum 20 kum khat tanglei i Thiang Thlarau nih ka ṭuan bantuk rian ka ṭuan lo ti. Cucaah Bawipa nih chawnhmi Bawipa nih hi kum thong hnih le kum 20 le kum khat cunglei ah a rian ṭuantu ding auhmi kan si cu. Kan i dang tuk, kan i dang tuk. Tahchunh awk ah kan tlak ti lo. Kan rak i bochanmi hna kha nan rak ṭhawng tuk ko, nan ṭhawng lo ka ti lo cu. 21 chung a kal khomi nan um lo caah khan nannih cu nan tettan kha a dih cang kan hei ti hnga maw? Kha kha nan caan kha dih cang timi kha mah kha kha van i theihter hna ka van duh i tim. Mah cu cu Satan nih a rian ṭuanmi mu mah kha khan ka va hei ka, ka hei kal ṭhan i a dih rih lo hi aw zoh hmanh u a dih rih lo cu ka hei kal thliahmah i vancung ralkap bu nih an cawhmi chungah ka va lut cu ka va luh tikah cun ka va lut i cu chung ka um lio ah cun tlawmpal ka um ah khin Satan nih Bible a rak i ken le a rak ka ton cu. Zei ruang dah hi pa hi Satan khuachia hna kong a chim le Lai miphun Chin miphun hna Khrihfabu Satan nih control a uk tiah hin a au peng ko hnga. Pastor hruaitu hna, mipi, evangelist, pastor hna, ram hruaitu hna, CNF, CNA kan pale hna tiah a au lengmang ko hna nan timi hi rak ngai ṭhan u timi kha ca kan duh hna. Zohhmanh ralkap bu chung kulhmi chung ka um lio ah hin Satan nih a rak ka ton. Bible a rak ken. I tiang i kan lung a fim lo si ahcun cucu cu pin chim khawhnak khi ka nei ti lo ca Bawipa nih hi vial kha kan chimter mi si ca te kha zoh hmanh u Satan nih a rak ka ton Bible bak kha a kau i kha kan pa le hna nan hna tung cang u a kau i a ka zohter kha zoh A ti elaw ka ti ka zoh i amah thiam co a sinak Bible kha ka mit ah ka hmuhter. Zoh mu Lai miphun, Chin miphun hna, kan pale hna, kan i bochanmi hna, Evangelist Pastor, Reverend Doctor, ram hruaitu hna, CNF CNA kan pale hna, mipi a hme bik ngan bik tiang rak ngai hmanh u, rak ngai hmanh u. Satan nih Bible kha a rak kau i a ka hmuhter i uh amah thiam coh sinak bak khan ka hmuh ko. Cu ka hmuh lio cu ah ka van ti lio he cunglei bak in Bawipa nih aw na ka chawnh. Ka zoh hmanh u kan pa le hna aw chawnh zong ti lo thiang thar i chawnh zong ti lo hngalhter zong ti lo Bible bak Bible bak kan timi cawnpiaktu hmaan lo kan simi le cawnpiaktu hmaan lo fale kan si nan i hngalh khawh i sual ngaihchih kan kir khawhnak dingah Bawipa nih tu tette a ka hmuhtermi kha ka khan ṭhannak si mu. Cucun amak bak si thiam co a sinak le hlawt a sinak a hmuhter tu a ka ti tikah to Bawipa nih aw bak na ka chon amah kha thiam co mi si lo hlawt mi zong si lo kha tiah a van ka chawnh i cu ah ka chawnh mi cu Satan nih theih i a ka zaam tak a ka kal tak cu kha tuah hmanh u mah cun mah cun a dih lo a dih lo mah cun Satan fale hna nih an ka ton ṭhan kha amah Satan bak nih a ka ton i Bawipa nih a ka chawnh caah a ka kal tak mah cucun Satan fale khan ra hoi an ra hoi i atu tikah cun hna khan kan hnawh ṭhan kal u nanmah cu thiam comi le hlorhmi fale zong nan si lo tiah ka ti. Bawipa nih a ka chawnhmi kha ka chimh hna i an kal bak an kal bak an kal bak an ka zaamtak bak. Cucun Thiang Thlarau nih a ka chawnh colh. Thiang Thlarau nih a ka hngalhter colh. Kha zoh hmanh u. Thiang Thlarau nih cawnpiak lo, Thiang Thlarau nih hngalhter lo, Thiang Thlarau nih pemhter lo ahcun zeitindah an hngalh lai? Thiang Thlarau rianṭuannak kan cohlan duh lo zeitindah aho na dah kan chawnh lai? Satan nih kan chawnhmi Satan duhnak kha kan zulh thluahmah lai, kan thi thluahmah ko la cu teh. Zoh hmanh u, nan lung a fiang pah cang maw? Tuak hmanh u. Cu tikah cun Thiang Thlarau nih van ka chawnh colh cu zeidah si ti si cun Lai miphun, Chin miphun hna hi Bible hi anmah duhmi paoh a lakter cang hna lai tiah ti cu kha anmah duhmi paoh hi a lakter hna lai. Anmah thiam coh sinak, anmah hlorh sinak kha a lakter hna lai tiah ti cu Pathian bia hi anmah duhnak tlinternak ding caah khan an i lak lai i mah kha an merh cio la ti. Pathian bia Bible kha Cathiang kha an merh cio la anmah duhning anmah duhmi zawn cio ah khan an merh la Bible le Bawipa bia kha an lak la mah te khan an tuah lai e tiah cucu Thiang Thlarau nih a ka cawnpiakmi kha a ka hngalhter colhmi tuak hmanh u tuak hmanh u kha zoh hmanh u. Cucaah cun nihin ah van ruat colh mah cu zawn te van ruat ta hmasa hna usih. Zoh hmanh u, cucu nihin ah kan tuah cuahmah ko lo maw? Kanmah thiamcohnak, kanmah hlorh sinak lawng te kan i lak cu atu ah hin rak ngai u. Lai miphun, Chin miphun hna, kei cu khamh ka si cang. Ka thih zong ah vanram ka kai la ti te hna hi ai telmi si cu. Kan ralpa Satan nih kha rian a ṭuannak Bawipa nih a ka cawnpiakmi si cu. Anmah duhmi thiamcoh sinak, hlorh sinak te hna cu Bawipa nih a ka khamh. Ka zumh, ka khamh, vanram ka kai lai. Kan ti vialte hna ai tel cu, cucu dawh chawnhmi cu. Tha tuah hmanh u, ahodah chawnh hna? Ha, ahodah a chawnh hna an chim hna? Tuah hmanh u. Ruat pah hmanh u, ruat pah u, ruat pah u, ruat pah u. Kan pa le zong ruat pah u. Mipi zong ruat pah hna u si. Khua ruah caan si cu, khua ruah caan. Zei ruang ah dah hi pa hi a au? Ngai hlah u, mahrut pa bia. Hei ti luklak. Mi hi khi kan mawhchiat hna salo cu. Khua ruat tuah law, Bawipa lei te kan kir khawh ṭhan nak ding khin Bawipa na kan auter ko cu. Zeidang a ruat hlah u, zeidang a ruat hlah u. Nan ruat la lo cu, zeidang lei khan la hlah u. Mu, zoh hmanh u. Thlarau mit a fiang lomi hna nih cun nal profet nan ti a ṭha ko. Nan kan soisel a ṭha ko. Bible nan duh paoh nan lak i nan chim ve. Bawipa na ka chawnh na ti, kei zong Bawipa na ka chawnh. Na ral kha va daw hei ti te hna cu nai lakmi kha na palh cu, kan palh cu. Zei ruang dah ma cu te zong cu ka van chim ti si ahcun nan ca hrang ṭhatnak te cu zawnruahnak lungthin kan nei. Makhat te kha nan philh lo dingmi. Chim lo um ning law mah than na kal peng lai. Zei caan dah Bible kai lak lai? Zei bantuk caan dah ka chim lai ka rel lai ti hmanh kan pa le kan bochan hna hmanh nih an chim kho lo. Kha bantuk khan nan nih nih kha bantuk ne nan van chim nan langhter mi kha theihthiam ko. Nan lung a van fim ve nak ding tua khan ka van chim mi si timi kha makha kha theihter kan duh hna. A ruang cu keimah kha nan duh ning paoh ka ti law nan ka timi kha nan van theih khawh lomi pakhat te kan chim hna manh la mu. Nan duh ning paoh ka ti Bawipa nih ka lungthin a kon piak i kai lawm tuk cang i mu. Nan duh ning paoh ka ti law asinain hi a Bawipa ka ti tiin nan ruah la cu mu. Bawipa nan ti si cu maka te kha nan van theih lomi te kha rak thei pah ve law nanmah nawl tu siseh kha nanmah nawl tu siseh mu. Kha cucaah cun dawkaw zoh hmanh u law Satan kut chung kan luat khawhnak ding ah khan zoh hmanh u kan i ralrin taktak kan luat kan ti lai nain mah kha kha kan i ralrin tak dingmi kha hi online a ngai vialte hna zong i ralrin ding hika hmun Bawipa fale kha Bawipa nawl ngaih ai thimmi hna zong nih kan i ralrin dingmi fakpin Bawipa bia kan i tlaih hna lai. Cucu Thiangthlau nih chawnhmi Thiangthlau nih kha hngalhternak pemhternak te hna kan cohlan ti lo a si ahcun cucu zeidah si ti cun a fak tuk cangmi kha kan ton dingmi hna cu hihi ramchung ramleng vialte hna nih Satan nih rian ṭuan cu zei ruang ti si cun zoh hmanh u law Satan nih rian a ṭuan ning a fah tukmi Khrihfabu ah a ṭuan, kan khua le kan ram ramchung ramleng vialte hna sinah a ṭuan, fak tuk in ṭuan. Nihin ah kan pale kan bochan hna cungah Thiang Thlarau kha a rak ṭhawnnak he a rak khatmi hna sin zongah khan Satan khuachia hna nih rian van ṭuan tikah an dai dup cu an dai dup. Bawipa bia ti bak lawng khan chim la. Ka khat ka hlian chim ahcun an chung lei khan Satan nih rian ṭuan ve i cun an chim duh ti la lo. Satan nih a langpar khin pulpit nih a zoh hna lai i an dai ko la. Cucu nan theih dingmi Satan khuachia nih a control mi chung an luh te an celh ti lo cu. Cu tluk cun dahawh khi Bible hi kanmah duhmi lawng kan lak. Kan cohlan tik hin Thiang Thlarau nih rian ṭuan kho ti lo. Cu tikah cun Satan khuachia hna nih hin an duh ning paoh an merh cang hna. Cu tikah cun kan palepi hmanh daidup an tuah hna cu. An chim ve ko, an rel ve ko, raldo an duh lo. Raldoh cu ahodah duh lai? Duh lo kha a si lo. Nan theih lo ca khan a si ko. Raldoh caan ka cun pumpak cungah an i chimh hna lai. Khrihfabu zongah raldoh cu a ṭha lo, kan tei hna lai lo ti cu an chim lai. Satan nih a control mi a rian ṭuan ning vialte chim an duh nemam la lo cu. Bawipa nih kan theihter mi hi nan thei la lo caw. Nan theih lo tikah khan mah tak khi zei kan ti lai comment te hna i a ṭha lomi nan chimmi kha mah kha nanmah ca te kha a si ca khan te mah kha kha mah kha te zong kha rak i ralring ve law Bawipa zaangfahnak kan hmuh khawhnak ding khan timi kha mah cu zawnruahnak mu zaangfahnak mu dawtnak khan ka van i chimter ka van i chimter hna kha cucaah cun zeidah si ti si cun kan pale hna nih khan an i hngahhlang cang lai kha an i hngahhlang cang lai ca khan Bible kha kan van kal cang lai. Bible kan van kal chih cang lai kha siah cun Bawipa um ti lo chon um ti lo timi pawl kha a buaimi kan um ca khan makha kha atu cu kha ma cu Bawipa bia kha kan rak kal cang lai. Asiahcun Johan kha kan pale rak kan ngaihpiak cang law Johan thawngṭha ngan pahra a hme pathum nin paruk ah zeidah kan hmuh ti si ahcun ka tuu nih cun ka aw khan theih ti, ka tuu nih cun ti ka aw kha an hngalh a ti, cucaah an ka zul tiah ti kha tuah hmanh u. Cucaah cun Bible hi kanmah duhmi lawng kan cohlan kan zumh i Thiang Thlarau rianṭuannak, Thiang Thlarau na chawnhmi kan duh ti lo, kan cohlan duh ti lo, kan zumh duh ti lo si ahcun hihi nan hngal ti la lo tinak. Kha zoh hmanh u, Bawipa kha zoh hmanh u, Bawipa kha nan hngal ti la lo i zei kan tuah ti hmanh nan hngal ti la lo. Kha tuah hmanh u. Cu ka tu nih cun ko an theih, an zulh an ngeih tiah ti, an ka zulh ti, kha an ka zulh ti. Asinain ti kha zoh hmanh u, asinain midang cu an ka zul duh lo, an ka zamtak ti. Zei ruang dah an zamtak hnga? Zei ruang dah nan zamtak hnga? Kan van peh lai mu. Zeicatiah ka aw kha ka aw kha an hngal lo ti. Ka aw kha an hngal lo ti cu tuah hmanh u. Thiang Thlarau nih cawnpiak a haumi kha nan cohlan duh lo cun Bawipa cu zeitindah nan hngalh khawh lai? Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak a cohlangmi a zummi hmanh nih Bawipa nawl ngeih lo cun a cawnpiak hna lo cu. Kha tuah hmanh u, ruat pah u, ruat pah u mu. Fimcawnnak santlai lo kan ti lengmang mi khi. Bible thiam tuk santlai lo, Bible leh santlai lo. Sinain Bible Mirang ca a rel thiam lomi hna Lai ca nan kan leh piak mi khi mikhi zawn ah khin zei kan ti lai kha kei nih cun kan upat ve hna. Ha tuah hmanh u, zei ruang Mirang ca ka rel kho lo, Lai ca nan lehmi te ka rel kho. Cucaah cun macu zawn cu kha bantuk lei ah khan kan upat hna lo timi kha nan ka theihpiak zungzal lai. Sinain Bawipa duhning kan kal lomi leikam i ka chimmi kha a si timi kha rak ka theihpiak u. Kha cu an ka zamtak ti, annih cu an ka zamtak, zeicahtiah kaw an hngal lo ti. Kha cun a tangah ti Jesuh nih a chimmi hi ti zei a si ti awk an hngal lo. Kha cucaah cun Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak kan cohlan duh lo si ahcun a rianṭuannak kan cohlan duh lo si ahcun Bawipa kan Pathian nih a kan cawnpiakmi Genesis biathlam tiang hi zohhmanh a kan cawnpiakmi kan duhmi lawng kan cohlan kan duhmi lawng kan zumh a si ahcun zohhmanh Thiang Thlarau nih cun a kan cawnpiak ti lo caah khan zeidah ti si ahcun hi Bible nan rel le a chim cu nan thiam tuk lai zei a si ti awk nan hngal lai lo tinak kha si cu zei a si ti awk nan hngal lai lo kan pa le hna ha zong hmanh u cawnpiaktu hmaan lo kanmah tu kan si timi nan hngalh khawh lai mah cun cawnpiaktu hmaan lo fale kan si timi zong kha nan van hngalh cio la timi kha cah kan duh hna. Cucaah cun zeidah kan tuah lai? Kei cu kan chimh colh rih hna lai. Sual ngaihchih in kan kir hau. Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi kan cohlan kan zumh hau. Thiang Thlarau rianṭuannak kan cohlan kan zumh hau. Thiang Thlarau nih cawnpiakmi, hngalhtermi, pemhtermi kan cohlan hau. Cuticun pei Genesis biathlam tiang hi zeitindah Thiang Thlarau nih hihi zeidah hihi zeidah si ka hman ding si maw ka zulh ding si maw ka tuah ding si maw timi kha Thiang Thlarau nih cawnpiak ṭhenpiak ding si cu hngalhter dingmi si cu cu si lo ah aho nih dah Thiang Thlarau nan cohlan lo cun Genesis biathlam tiang hi a thiam law pen thiam la cu cu si ahcun Satan fale kan si tinak si la cu Satan zong nih a thiam tuk bantuk in Satan bantuk nan si tinak si la cu ha nan fahsak ding zong khi si lo cu Satan nih Bible thiam tuk, a theih tuk, a zul lo. Cu bantuk in Genesis biathlam tiang kan theih tuk, kan thiam tuk tikah hin ziah Satan minung ma kan si? Si lo maw? Cucaah kannih cu kan cohlan i kan zumh dih i Thiang Thlarau tu nih thleidan khawhnak a kan cawnpiak ding cu. Cucaah Thiang Thlarau kan herh tuk. Thiang Thlarau kan herh tuk. Thiang Thlarau nih cawnpiak lo zeitindah kan ṭhen khawh lai? Tuah ding tuah lo ding, zulh ding zulh lo ding zeitin kan thleidan khawh lai? Thiang Thlarau a cohlang mi hmanh nih a zummi hna hmanh nih Bawipa nawl kan ngaih lo tikah a kan cawnpiak kho ti lo cu. A kan cawnpiak mi Bawipa nan dawt tuk hei timi Bawipa nan dawt tuk timi kha kan theih duh tuk nain Bawipa hi dawtnak Pathian si, kanghmang Pathian si te. Kanghmang Pathian sinak zia kan pemh duh lo. Lai miphun, Chin miphun hna. Dawtnak Pathian Satan rianṭuannak si kha. Bible hi ṭha tein ngai u. Zei ruang dah Satan nih amah thiam coh sinak a ka cawnpiak, a ka hmuhter? Bawipa nih an dawt tuk timi cu Satan sin a rami cang cu. Zei ruang ah na thleidan khawhnak ding kan chimh hna lai. Bawipa nih an dawt tuk timi bantuk kha na chunglei a rat si ahcun zei bantuk minung dah na si timi kha nai hngalh hau cu. Na sual cuahmah lio ah, zu na din cuahmah lio ah, thihnak lam na kal cuahmah lio Bawipa nih an dawt tuk ti si law na sual nai ngaihchih ding cu. Na sual nai ngaihchih lo si cun Bawipa nan dawt tuk ti la zu khan dinter peng lai ding rih ko kha na mawlmok pa kha thaizing na lung ding ṭhan Bawipa nan dawt tuk an ti la na thi ko la cu. Kha bantuk te kha tlaih thiam a hau e. Satan sin a rami le Bawipa sin a rami thleidan thiamnak kha kan herh tuk kan herh tuk. Lai miphun Chin phun hna cungah kan herh tuk. Cu bantuk cawnpiaktu kan neih ti lomi hi kha zoh hmanh u Bawipa cu a ṭha tuk i Bawipa cu a ṭha tuk i a ruah nan ruah lomi theng hna khin Bawipa nih bia chim tek hin kan pa le hmanh an khuaruah har lo cu khuaruah har lo tuah hmanh u kan pa le kan bochan hna hmanh nih Zei kan tuah ti hmanh an hngal ti lo cu kha. Cucaah cun kan hngal ti lo. Cucaah Thiang Thlarau nih cawnpiak lo ahcun zeihmanh kan hngalh khawh dingmi kha a si lo timi kha theihter kan duh hna. Kan pa hna ka khal rih lai Baibal. Johan thawngṭha ngan 14 kha ka van theihter ṭhan rih hna lai. A ruang cu kan chim lengmang mi sinain nihin ah cawnpiaktu hmaan lo taktak kan si ko i cawnpiaktu hmaan lo fale hna kan si timi kan i hngalh khawh i sual ngaihchih kan kir khawhnak dingah ka nolh rih lai mu Bible ca ka nolh rih lai kha. Johan thawṭha ngan 14 a hme 25 26 hi vialte hi ti nan sin ka um lio ah hin kan chimh hna tiah ti. Sihmanhsehlaw ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun ti zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemhter hna lai, an hngalhter hna lai tiah a kan ti bak, a kan ti bak kha. A si ahcun kan pale hna, kan pale hna, hika hin Thiang Thlarau nih cawnpiak, Thiang Thlarau nih pemhter dingmi kha kan cohlan duh ti lo a si ahcun ho nih dah an cawnpiak hna lai? A rami cu Satan khuachia thlarau ṭhalo hna nih an cawnpiak cang hna lai. Cucaah cun pei zohhmanh, Bawipa sin a rami le thlarau ṭhalo hna sin i a rami nan thleidang kho ti lo i thlalang awng te hna nan zuanter hna cu. Zuang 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 timi te hna rat tikah cun nan zuang ko cu nan thi ko. Bawipa sin si lo. Cucaah cun pei kan pa hna cawnpiaktu hmaan lo a dohtu kan si nan ti nain zohhmanh, Thiang Thlarau nan cohlan duh lo ruangah, Thiang Thlarau cawnpiakmi nan duh lo ruangah zohhmanh u, cawnpiaktu hmaan lo nan si kha fiang tuk in nan langhter i nan fale vialte zong nan langhter cu an theitlai cu zeidah si? Thlalang awng te hna an zuang. Cucaah pei nan zumh khawh lo chinchinnak cu an zuang kha. Bawipa na kan chawnh, Bawipa na kan chawnh an ti le an zuang nan ti cu mu. Mak kha dok ko hi tluk i kan fim ko nain zohhmanh, Thiang Thlarau nih fimnak pek lo san a hei tlaih lo ning kha nan tlai kho ti lo cu, nan tlai kho ti lo. Thlalang ong te hna zuan nan fial cang hna kha. Tuak u, tuak hmanh u kha, kan pa le hna mu, kan pa le hna kha ruat hmanh u. Bible cu kan theih tuk zongah, kan thiam tuk zongah khan Thiang Thlarau rianṭuannak kan cohlan duh lo, kan zumh duh lo a si ahcun mah kha kha a fak tuk, fak tuk, fak tuk. Cucaah cun pei Satan khuachia hna nih fak tuk in rianṭuannak cu atu zohhmanh, hi rian hi bantuk i nan kalmi te hna hi aho rianṭuannak dah si timi hi theihter kan duh hna. Nan thiam tuk ko, nan thiam lo te lo. Satan khuachia rianṭuannak cu nan theih khawh dingmi kha rianṭuannak cu zohhmanh u. Hi ruang hin pei Satan nih hin zeitluk in dah rian ṭuan khawh cang ti kha caah khan kha kan van dihter cang la mu, a sau pah cang. Kha lamkaltu a ngan pahnih a hme pakhat 18 chung kha kan pale hna ka chim than ko la mu. Hika chung ah hin zei kan ti lai, biakam hlun chung te zong kha pakhat te van na tel chih i biakam thar ah Peter nih thawngṭha van chimmi te ah khan ai tel chih ṭa khan ti makhat te kha ka van lak lai i ka dihter lai. Lungsau tein rak ka ngaih piak ta rih ko, tlawmpal te ka van peh rih ko lai. Hihi zei ruang dah hi bantuk tein ka chim ṭualmal ko i ka nolh ṭualmal ko timi te zong nan ka pemh piak lai tiah ka zumh. Hihi ka van chim tikah hin Bible ca hi Bible bak kan ti tikah hin zeidah kan thiam tuk hin sullam nei, kan theih tuk ah zeidah sullam nei? Bawipa bia te kan cohlan, kan zumh te, kan Thiang Thlarau nih cawnpiak te hi duh i mah ta khan nun ding, kal ding, Thiang Thlarau lamhruainak kha zulh ding te kha Bawipa nih kan duh piak mi cu kha ca khan cucu nan theih khawhnak ding a si ca khan hika lamkaltu ngan pahnih a hme pakhat 18 chungah zumtu hna cungah Pentecost ni kha a tlun tikah khan, Thiang Thlarau a tlun tikah khan zeidah um ti sa tlawmpal tein ka langhter ko lai, a sau la lo, sau la lo. Mah tikah khan zeidah a tlung ti sa cun zumtu hna cungah khan Thiang Thlarau a ṭum tikah, a tlun tikah khan cucun ha a fawinak tein zun ri tiah khan ti. Zun din ti tikah Peter nih thawngṭha chimmi te ah a phung chimmi te tlawmpal tein ka van lak piak lai, mah cu kan dihter hna lai mu kha. Peter nih zu an ri nan ti a si lo tiah ti hna. Zu nan ri na kan ti a si lo ee tiah ti hna. A si lo e a ti. Pathian nih profet Joel ka in a rak chimmi kong kha a si tiah a ti. Kha profet Joel ka in a rak chimmi kha a si e tiah a chimh hna. Zuan ri an ti. Mah kha tikah a timi hna cu ni hmanung bik ahcun ti mi vialte kha ka thlarau ka toih hna lai. Nan fapa hna le nan fanu hna nih bia an chim lai. Nan tlangval hna nih langhnak an hmuh lai. Nan tar hna nih mang an manh lai. A kan ti kha tuak hmanh u mang an manh lai e tiah ti tuak hmanh u law mang an manh lai e tiah ti tikah mang kan zum lo nan ti mang kong zong hi tlawmpal te ka van chim ta hna lai langhnak kong zong tlawmpal kan chim hna lai bawipa na chawnh mi chawnh lo mi tiang zong hi nan hngalh khawhnak ding ruat hmanh u ruat hmanh u hika zawn te hin dawkaw kha mang zong in kha tar hna zong nih mang an manh lai langhnak an hmu lai nan tlangval hna nih ti cu mu tuak hmanh u law zia mang zong um lo nan ti nan thleidang kho te mang te hna cu nan ti cu van ruat hmanh u mang kong te hna nan hei nan hei phi chin ning mipi nan hei hrilhfiah hna ning khi ningzak tuk si cu ningzak tuk si ningzak tuk si Ṭih zong a nung, ṭih zong a nung. Mang ka um ti lo e. Mang zong hi Bawipa nih chawnhmi le chawnh lomi mang um ko cu. Cu thleidan khawhnak zong kha ziah kan fim pah ding si lo maw? Mang um ti lo, chawnh um ti lo, hngalh um ti lo, Bible bak kan ti fawn. Cu bantuk cu cawnpiaktu hmaan lo taktak kan si timi hi hngalhter kan duh hna Bawipa bia. Cawnpiaktu hmaan lo fale kan si timi zong hi rak hngalh cio rak hngalh cio kha tuak hmanh u hika zawn hi zumtu cungah thiang thlarau a toih tikah hin a toih hna tikah hin ka lawng in a zummi hna ka lawng an zummi ti ka lawng i a cohlang i ka lawng i a zummi hna Bible duh paoh i ai lakmi hna Bawipa nawl ngai lomi hna cungah ka toih hrimhrim lai ti a ti lo a ti lo kan pa le hna mipi rak ruat tu ka lawng i zumh hrilhfiah zong kan chim lai hrilhfiah zong hi kan chim hna lai kan pa hna hrilhfiah zong kan duh tuk kan thiam kan duh mipi zong nih hrilhfiah mi kha theih kan duh tuk na theih mi kha na thihnak sala na zulh lo a Bawipa na pei fiang tuk a kan cawnpiak ko hi ka nawl ngai an ti hi tuah hlah hi tuah hlah hi tuah hlah ti a ṭial ko ṭung tuah hmanh u cucu hrilhfiah si lo maw hrilhfiah si maw ruat hmanh u ruat hmanh u Lai miphun Chin miphun hna ruat ta u Bawipa nih a chimmi hi a duh lomi ah kan ṭial piak si lo maw hrilhfiah si lo maw Kan pa le kan mifim thiam hna. Bible ah kan leh piak, hrilhfiah ti an ṭial, a kan ṭial piak chin. Kan zul maw? Kan zul maw? A theih cu kan theih, kan nunnak si maw? Kan luatnak si maw? Thiang Thlarau nih chawnh i pei, nun i thlen i i remh in Bawipa duh lo ning kan nunnak kha kan cawnpiak ti i Bawipa lei ah kal thluahmah Bawipa mithmai kawl chin lengmang an nawl ngeih hau cu kha tuak hmanh u kha fak tuk lo maw fak tuk lo maw duh paoh khua sa min ha cungah ka toih lai te bak lo hi zumtu Bible ṭha tein na lak lai i na duhmi lawng kha na chim lengmang ca si nan duhmi lawng nan i tlaih ca cu Duh paoh khua sami hna cung ka toih lai ti lo a til bak lo cu tel bak lo. Nawl a ngaimi hna cungah na pekmi Thiang Thlarau ti te hna khi van tlai kho pah u van tlai kho pah u. Thiang Thlarau a zumtu hna an lungthin dihlak in pei an rak zumh kha Jesuh a thi i a kai lai bia cah hna Cu tikah cu rak hngak teng teng u ti. Zei holh dak si ka thei lo. Teng teng cu kha rak hngak u mu tiah a ti hna. Cu tikah cu an hngah ve i Thiang Thlarau tlung ve ko. Duh paoh khua sami hna cungah ti lo. A caan tu um Thiang Thlarau tlunnak hi kan chim hna la pakhat te tette khan ta la. Zum lo tu si i motor ka mongh lio ah Thiang Thlarau kan mit kan kut kan ke kan hmang ko hi a ka sia pa ka sia nu he hin ka ti aw ka chim tawn mi te si ko ma cun nan theih ding ah kan pal hna Jesuh min thluachuahnak ka pek kan hmang ka ti le zum lo tu si ko nan thiang thlau a cungah tlung theihter kan duh hna. Cu bantuk a caan tu um timi kha theihter kan duh hna. Thiang Thlarau a tlun tikah hin a caan tu um. Bawipa fale hna kan caah rianṭuan a duh cun Thiang Thlarau an chungah lut te rianṭuan ko. A caan um, a caan um. Cu tiang cu fim hau. Cu tiang fim hau. Cucaah cun kha Bawipa fale vialte hna, Bawipa duhdawmi vialte hna ca kan duh hna. I ralring hna usih. Bawipa nih a ka cawnpiakmi le Satan nih a ka chawnhmi kha vei ah zei kan ti lai? Ka luatter hna, ka chanh hna tikah khan ka kalter hna i ka dawi hna lai tiah a ti caah hin Bawipa fale hna nihin ah hin ramchung ramleng vialte hna Lai miphun Chin miphun hna cungah Bawipa nih bia kan chimter i ka luat a timi vialte hna zong kan i ralrin hau timi hi ca kan duh hna. Zoh hmanh u, cuan ka hmuhter ka luatter ka dawi hna la ti caah khan kan i ralrin dih hau. A luat cangmi hna zong kan i ralrin hau. A luat lomi hna zong nih aw Bawipa hi bantuk thil a tuah tikah hin tiah sual ngaihchih kan kir cio hau. Kan pale vialte hna nihin ah nan min ka van chim vialte hna le an fale vialte hna zong nih kan i ngaihchih khawh ve nakhnga ramchung ramleng vialte hna nih kan i ngaihchih khawh ve nak ning a dawk Bawipa nih a kan auter ko cu. Bawipa nih an zaangfah tuk hna an dawt tuk hna ca dawh zoh hmanh kan chim lengmang ko hi kan chim lengmang ko hi tuak hmanh u ruat pah hmanh u hit bantuk i a kan chim ten khua hi zan nan i khin ruat pah hmanh u zei ruang hme chim hnga kan min te zong hi ziah hme chim hnga timi ruah pah a hau cu mipi zong zei ruang dah chim a ruang a chimmi hi ti dawh kan kawl pah hau cu kha kan lungfim cang seh Bawipa nih kan zaangfah seh online ngai vialte hna zong Bawipa zaangfahnak kan hmuh khawh nakhnga kan sual kan palh ah i ngaichih hna usih ṭhatlonak hmun chung chuah i zuam cang hna usih caan tawite lawng kan nei cu sual ngaihchihnak caan hi a tawi tuk a tawi tuk Cucaah cun muihnak chung hin chuah i zuam. Cucu thla kan cammi zong si. Muihnak chung an um ko cu. Rawl ni sawm ni ulhmi hna zong Bawipa ka duh ka daw timi hna zong muihnak chung an um ko cu. Chiatserhmi chung an um ve ko cu. Hi Bawipa zaangfahnak hmu te hlah law te. Chuah i zuam hna usih. Miṭhalo hna khuakhannak chungah i tel hlah u law khawng nan pep lai ti cu. Ziah cucu Bawipa bia si lo maw? Ṭhatlonak khua a khangmi hna miṭhalo hna kha zohhmanh u nan telpi mi ko hna cu an tuahmi kan tuah lo na ti zohhmanh Lot kha Bawipa nih chuah fial le a chuak kho hua hna le an dawh kha zohhmanh na chuah lo si ahcun zohhmanh hrawh chih na si ve lai an chiatserhnak naa hrawm ve timi kha ca an duh hna online um vialte hna zong nan ca thla kan cam Muihnak chungin Bawipa zaangfah na duhmi minung tete hi zei pek siah muihnak chung hin an mit auter hna law ceunak chuak hna seh. Satan pennak chungin na pennak chungah thu dir ve cang hna seh ti daw thla kan cam cu thla kan cam cu cucaah cun thla kan cam mi te zong kha zei ruang dah ka van theihter hna nan lung a van fim khawh ve nak dingah Khrihfabu kong le Bawipa nawl ngai lomi hna kong te zong kha zan nan ih tikar te khan ruat lengmang ve law Bawipa zaangfahnak nan hmuh khawhnak ding ca ka rak chimmi si. Cucaah cun Bawipa zaangfahnak nan hmuh khawhnak hnga nan ca thla kan cam. Hi zong ah hin online vialte hna zong pakhat pakhat share rak i bawm cio hna sih. Hika i a bik ummi hna ca kan duh hna. Ralṭha tein dir hna usih. Bawipa nih a kan zaangfah ni hin zong zoh hmanh u. Bawipa dawtnak zeitluk dah a ngan? A zaangfahnak zeitluk in dah a ngan? Bawipa nih a kan zaangfah i kan hnu ah thla kan cam hna seh lo maw? Kan zapi tein thla kan cam. Bawipa sinah bawmh kan hal zeitluk in dah Bawipa nih a kan tuahpiakmi hi ha nan van chim cio tikah zohhmanh zeitluk in dah kan sual kan palh ko bupi in kanmah sual ruangpi a si ko mi hmanh ah Bawipa ṭhat tuk ning a kan tuahpiak a kan chuah kan tim vialte a kan tuahpiak cucaah cun hmailei zong ah hin kan umnak ram kip ah hin law an chuahmi hi kan zulh hau cu ka ti lengmang hna hika lei Laimi zong hi ka ti lengmang hna duh paoh motor an mawng law law lo ning motor an mawng an duh ning paoh thil tuah hi Bawipa duhmi si lo cu Bawipa duhmi pakhat hmanh si lo mah cu hmanh ahcun kan pastor kan hruaitu pawl hi anmah hmanh nu duan ka chim cu anmah hmanh nu duan ka chim cu cu tluk tiang cu nawl ngei lo cu Ma cu cu hruaitu an si ko, pastor an si ko. Ruat hmanh u. Hiti ka chim ka chim tikah hin an rak i theih lai. Anmah te nan ka chimmi si kha. Nawl an ngai nemam lo cu. Tuah hmanh u. Cucaah cun pei kan fah tuk hi cucaah kannih cu Bawipa duh ning in nung hna usih. Kan ṭhut kan dir nan umnak hmun cio ah zei law dah an chuah? Chim duhmi cu law na tuahmi motor mongh ah cuzat na kal lai timi law um tuah ding a um kumtling lo nih tuah khawh lomi kumtling nih tuah khawhmi thil tampi an um. Cucu kannih thlarau fale hna Bawipa fale hna nih cun kan hngalh i kan fale hna zong kan i chimh kan i cawnpiak hau. Kanmah zong nih kan tuah ding kan zulh ding kan fale zong kan i chimh kan i cawnpiak hna hau. Hi te hi thei hna usih law khuaruahhar Bawipa zaangfahnak hmu hna usih. Bawipa nih kan chawn cio seh. Kan harsatnak ah Bawipa nih kan chawn seh. Kan ngaihchiatnak ah Bawipa nih kan chawn seh. Thiang Thlarau nih kan chawn seh. Kan thinphannak ah Thiang Thlarau nih kan chawn seh. Kan i lawmhnak ah Thiang Thlarau nih kan chawn seh. Bawipa nih kan chawn seh. Lawmhnak pin khat hna usih. Kan thinphannak in Bawipa nih kan chawnh tikah lawmhnak kan khat. Kan mitthli tla. Kha cu bantuk in Thiang Thlarau nih an chawn ve hna seh. Nan harnak, nan ṭihmi phun zakip ah Thiang Thlarau nih in chawn ve hna seh. Thiang Thlarau nih an bawm ve hna seh. Thiang Thlarau lam in hruai hna seh. Kan ṭhut, kan dir, kan um, kan kalnak hmun khat ah kan rianṭuannak siseh, thluachuah in pe hna seh, khuaawng pemhnak he lam in hruai hna seh. Vawlei harsatnak phun zakip chung Bawipa nih in khamh hna seh. Bawipa zaangfahnak nan cung ah phan seh. Zohhmanh, ṭih a nungmi rai vialte an um, an i heng kan ti. Cu vialte chung siseh, kan hmuh khawh lomi ral vialte phun zip chungin Bawipa nih huppheng hna seh, Bawipa nih lam in hruai hna seh, nan herh nan bang vialte tumcawp Pathian si kha philh hna la usih. Bawipa nih tuahpiak hna seh. Khuaruahhar pin lam in hruai hna seh. Khuaruahhar Pathian sinak nan cung cio ah phan selaw hi bantuk te zong Bawipa nih a ra lai dingmi nuruk ni zong hin Bawipa khuaruahhar a sinak thawngin ai tong khomi kan si khawh cio nakhnga Bawipa khuaruahhar a ṭhawnnak cu nan cung ah phan selaw khuaruahhar in lam in hruai ko hna seh. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Amen.